el universo de la música. Aquí estamos con otro nuevo video muy interesante. Y es que hoy te voy a enseñar a cómo hacer trucos con el fuelleo, que se escuche mejor el sonido, que se escuche mejor. Por ejemplo, hacemos este movimiento, ¿cómo lo vamos a hacer? Pues quédate en este video. Pues amigo, este video está muy interesante y hoy te voy a enseñar a cómo hacer diversos trucos con el fuelle del acordeón. Por ejemplo, si te das cuenta, cambia el sonido y se escucha mucho mejor, se escucha como un adornito. Abrirlo solo Para esto está muy fácil. Hacemos este movimiento mientras tocamos con la mano derecha alguna melodía. Y abrimos el fuelle. Puede ser para adornitos, terminando la melodía de la alabanza, por ejemplo. Se escucha bien, amigo. Pues vamos con otro truco que es casi similar a este, pero es diferente. En este vamos dando vueltas así. Lo agarramos de esta manera. Esta es la demostración. Si se dan cuenta, es como una curvita de sonido y se escucha muy bien. Por ejemplo, para terminar algo como un bolero, por ejemplo. Este es el primer adorno. ¿Vieron? Se escucha mejor. Metí los dos adornos que estamos aprendiendo con el fuelle. Esto es muy interesante y lo podemos aplicar en estas melodías, terminando entre, por ejemplo, en boleros. Vamos manteniendo y abriendo el fuelle lentamente. Y esto está muy bien. Así que, pues otro truco que te puedo dar con el fuelle del acordeón es hacer diferentes movimientos. Por ejemplo, a la hora de cerrar también aplica, por ejemplo, y a la hora de abrir. Así que si te gustaron estos trucos, suscríbete al canal, acompáñame en esta experiencia de YouTube y vámonos, nos vemos en otro video.